Obrigada. Ya, di'ak, obrigadu ba mana Ina ne'ebé maka dirije ona orasaun ba ita. Dala ida tan, obrigadu. No, ba husu ita hotu-hotu bele hola fali fatin. Oke, di'ak, tuir fila fali mai, antes kontinua ba sekuénsia seluk. Ita hotu ne'ebé ke ne'e. Tempu no fatin fó. Tes. Boa tarde ba ita hotu. Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Diretór Jerál Desentralizasaun no Governu Lokál, hanesan mós, Prezidente Autoridade Munisipál Dili, Na'i Administradór husi Vera Cruz ho uma-na'in, na'in-feto. Oh, uma-na'in Vera Cruz ho na'in-feto. Na'i xefe suku sira hotu, reprezentante na'i administradór sira ne'ebé marka prezensa, na'i xefe suku sira, nia reprezentasaun iha ne'e mak ha'u respeita. Kargu xefia sira hotu, Ajénsia Notisioza Tatoli, kolega jornalista, editór, ho funsionáriu sira hotu, kolega média sira husi média seluk-seluk ne'ebé maka marka mós prezensa iha ne'e, kolega sira mai husi UNTL, ne'ebé mak halo hela estájiu iha ida-ne'e. Ha'u-nia lokraik di'ak ba ita hotu. Dala uluk liu ha'u agradese ba ita-boot sira-nia prezensa iha fatin ida-ne'e. Ha'u hanoin, ida-ne'e ba ami priviléjiu ida. Atu hatete katak, serimónia ida-ne'e ita halo lansamentu ba programa rua, programa live streaming rua, ne'ebé maka sei fó sai tuir ajenda ne'ebé maka ami prepara tiha ona iha parte redasaun. Ne'ebé atu hatete katak, Ajénsia Tatoli hanesan ajénsia Estadu nian, ha'u tenke ko'alia fali ida-ne'e tanba, ha'u foin tuur daudaun ho administradór na'in-rua iha ne'e, sei husu bá husu mai hela dehan ajénsia ne'e, Ajénsia Tatoli ne'e média saida nian, média Estadu ka, média ne'e mak ha'u atu hatete katak ba na'i xefe suku sira hotu, ita hotu atu marka prezensa iha ne'e, Ajénsia Tatoli hanesan média Estadu ida. Ne'ebé maka governu harii estabelese iha tinan ualu liubá. Ajénsia ne'e hamriik sai hanesan média estatál ne'ebé maka fó sai informasaun rai-laran ho rai-liur hotu ba públiku. To'o ohin loron, ajénsia ne'e kontinua nafatin fó informasaun ba públiku, atu hatete katak dezafiu lubuk ida mak sei hasoru hela. Em termos rekursus umanus, espasu servisu, nune'e mós ekipamentu sira ne'ebé maka to'o ohin ami sei enfrenta hela. Maibé sukat ba kapasidade, sukat ba espíritu, husi maluk sira iha redasaun, kolega jornalista ho editór sira hotu, ami hanoin katak ami reziste hela difikuldade sira-ne'e hotu, i ami mós iha hela faze ida prepara planu asaun anuál ba 2026 nian, ami sei kompleta difikuldade sira-ne'e hotu, i, iha ami-nia planu ida-ne'e. Maibé atu hatete katak sukat ho ami-nia rekursu ne'ebé mak agora daudaun iha, ami hanoin katak aumenta tan programa rua. Programa rua ne'e maka bolu naran Tatoli Klarifika ho Tatoli Hakbesik. Atu introdús barak de'it katak Tatoli Hakbesik ne'e atu ami hakarak ami-nia foku ne'e ba liu tanba ami aposta ba polítika governu nian lori administrasaun hakbesik ba povu, desentralizasaun no podér lokál, ami hanoin katak média estatál hanesan mós kanál importante ida ne'ebé maka bele rekolla informasaun hotu-hotu, fanu, dezenvolve opiniaun oioin kona-ba prosesu be ne'ebé mak governu hala'o daudauk. Tanba ne'e ami tau programa ida-ne'e, programa hakbesik atu nune'e ba oin ami sei iha kontaktu barak liu ho ita-boot sira hotu, liuliu administradór postu, nai xefe suku sira, prezidente autoridade sira, ami sei halo kontaktu barak ho ita-boot sira, sosiedade sivíl, ho públiku tomak, oinsá maka prosesu ne'e atinje tuir meta governu nian. Agora programa Tatoli Klarifika. Ida-ne'e ami hakarak hamosu programa ida-ne'e tanba ami konsiente katak dezenvolvimentu teknolojia ohin loron iha dezafiu barbarak. Maibé mós ami hanoin katak ho avansu teknolojia sira-ne'e mós lori benefísiu lubuk ida ba ita hotu. Tanba ne'e mak ami hanoin dehan programa ida-ne'e atu klarifika de'it programa informasaun falsu sira hotu ne'ebé mak sei akontese, maibé ami iha matadalan rasik atu regula oinsá mak bele halo klarifikasaun ba asuntu ida. Tanba ida-ne'e ha'u hanoin ita-boot sira hotu sente hela katak informasaun barak mak falsu ke espalla iha rede sosiál buat sira-ne'e hotu, tanba ne'e média nu'udar papél ida atu oinsá mak bele hola parte iha situasaun ida-ne'e. Iha oportunidade ne'e, Exelénsia sira hotu, ami mós lansa programa, lansa sistema eletróniku lima. Sistema eletróniku lima ne'e ami hanoin katak, ami sadar katak arkivu iha instituisaun privadu ka instituisaun públiku ida maka la iha arkivu, ida-ne'e hanesan ha'u iha avaliasaun ho be kolega sira hotu, ha'u hatete dehan, kuandu ita instituisaun ida maka la iha arkivu ne'e hatudu ita-nia klamar la iha. Kuandu klamar la iha ona maka ita la iha tan ona buat ida ita atu ko'alia. Ne'ebé arkivu ne'e importante tebes, tanba ne'e ami lansa tiha ona programa lima ne'e, oh, sistema lima ne'e, sistema ne'e atu oinsá maka bele halo arkivu ba dokumentu hotu-hotu eletróniku. Aleinde ami arkiva dokumentu fíziku sira, ami mós halo arkivamentu ba dokumentu eletróniku sira-ne'e. Ami mós sei halo sistema lisensa eletróniku. I ami mós sei dezenvolve tiha ona i ohin lansa para ba oin ne'e ita la'o maka baze de dadus, sistema eletróniku baze de dadus. Ami mós halo sistema eletróniku ba arkivu foto ho vídeo sira hotu. To'o ohin loron Tatoli sente katak ida-ne'e importante tebes. I iha situasaun ida-ne'e ami agradese ba Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, tanba ami rona i akompaña hela katak SECOMS fó ona prioridade ba ida-ne'e, iha mandatu governu ida-ne'e, fó ona prioridade atu oinsá bele arkiva, halo protesaun ba dokumentu hotu-hotu husi média privadu ho média estatál sira. Ne'ebé mak ami rona katak SECOMS halo ona kooperasaun ho KMSTL, ami hanoin katak ho ida meius ida-ne'e maka bele fó garantia arkivu ne'ebé di'ak ba média sira hotu. Ha'u hanoin programa rua ohin ita lansa ho sistema sira-ne'e hotu, ho ita-boot sira-nia partisipasaun, maka fó forsa liután ba ami, fó kbiit liután ba ami atu hala'o knaar hanesan média iha nasaun ida-ne'e. Ha'u hanoin ha'u la ko'alia barak, ba ita-boot sira hotu nia partisipasaun dala ida tan, ha'u agradese i respeitu boot ba ita-boot sira hotu. Obrigadu barak. Oke, di'ak, ida-ne'e maka intervensaun ke liafuan badak husi Prezidente Konsellu Diretiva. Mai ita basa liman dala ida tan ba Prezidente. Oke, di'ak, tuir fila fali mai, Ho respeitu, konvida Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu hato'o mós liafuan badak. Tempu no fatin oferese. Obrigadu. Ha'u-nia respeitu ba Diretór Jerál, maun António Guterres. Na'i Administradór Postu na'in-rua, obrigadu ba prezensa. Na'i xefe suku sira husi munisípiu Dili nian, Prezidente Tatoli ho Vise-Prezidente na'in-rua, Fiskál Úniku ne'e, ho Sekretáriu Redasaun, iha ka? Iha. Editór sira, kolegas husi jornalista sira iha ne'e. Loloos ne'e, programa lansamentu ne'e ita halo iha sesta. Maibé tanba sesta iha atividade ministru estatál, tanba iha atividade ida be nia husu ha'u para atu adia ba ohin. Maibé infelizmente ohin mós iha serimónia ida ke importante mós. Loloos ha'u mós atu bá iha ne'ebá hotu, maibé tanba ha'u mak haruka muda, ha'u tenke mai uluk fali iha ne'e, i ministru ba señora eis-embaixadora ou embaixadora nia fúnebre iha Metinaro. Ne'ebé kolega sira, se ita akompaña ohin señór prezidente nia diskursu, ko'alia kona-ba lansamentu Tatoli Hakbesik ho Tatoli Klarifika. Hakbesik liafuan ida, klarifika liafuan seluk. Hakbesik ne'e nonu governu konstitusionál hakarak atu iha 2026 sei fó atensaun tomak ba iha ita-nia polítika desentralizasaun. Ne'ebé señór António hanesan diretór jerál ba duni polítika ida-ne'e. I tanba ne'e maka nonu governu hakarak halo governasaun ne'e besik liu ba iha povu. Governasaun besik ba povu ne'e bele iha modelu oioin. Modelu hanesan ita hasoru malu hanesan ne'e. Hanesan lian Tokodede karik dehan face to face. Ida fali mak liuhusi kanál meius komunikasaun sosiál. Meius komunikasaun sosiál ida maka Ajénsia Notisioza Tatoli. Tatoli, husi nia naran de'it, ita hatene dehan Tatoli ne'e katak lori buat ruma ba sai ba liur. Katak Tatoli lori mensajen ba liur. Ne'e mak liafuan Tatoli. Agora, se ita ko'alia kona-ba hakbesik, ne'e la'ós de'it tanba atu halo kobertura. Favór ida, Konsellu Diretivu ho Vise-Prezidente na'in-rua, liuliu xefe redasaun, diretora ezekutiva ne'e. Hakbesik ne'e lori informasaun ho kualidade. La'ós hakbesik dehan katak ne'e média estatál ka, média estadu nian ka, ne'ebé naran besik ba, enkosta ba, enkosta mai, la'ós hanesan ne'e. Portantu, ita hakbesik, ita ohin lansa programa Hakbesik, Tatoli Hakbesik, katak lori informasaun ho kualidade. Oinsá mak ita bele dehan informasaun ne'e ho kualidade? Tatoli labele sai hanesan lori rumores ka lori isu. Maibé Tatoli tenke lori faktus. Katak polítika nonu governu nian iha polítika desentralizasaun, faktus mak ne'e, mak ne'e, mak ne'e. La'ós ita haree fali husi ID falsu sira ka, ita haree fali husi ema balun ke tau, maibé la iha faktus. Tatoli, uluk kedan ha'u hatete, imi tenke sai ajénsia ida ne'ebé bolu dehan clearing house. Tanba ne'e mak ohin ha'u rona tan fali, ha'u hetan konvite ne'e dehan mai dehan lansa de'it maka ida haksolok, hakbesik ne'e. Agora mai ida tan fali klarifika. Klarifikasaun ne'e maka ida papél ida be clearing house ne'e. Clearing house ne'e atu bele karik ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, la'ós ona jornalista ka média ka meius komunikasaun sosiál ne'e mak prodús informasaun. Oras ne'e agora la iha ona. Ema hotu-hotu prodús informasaun. Bainhira ó iha telefone Android iha ó-nia liman, sé de'it bele prodús informasaun. Agora nia pergunta mak ne'e, informasaun ne'ebé ema ida prodús ne'e, tuir duni faktus, tuir duni realidade iha ita-nia rain ka lae? Tanba ne'e maka média estatál, médias konvensionais, privadus no estatál, tenke sai loloos matan ho tilun ba iha sira ne'ebé lian-laek. Labele Tatoli hanesan média Estadu, sai fali hanesan propagandista. Katak, em vez de kaer ba faktus realidade, kaer fali isu mak soe bá, soe mai, soe. Ida-ne'e Tatoli labele halo. I ha'u hein katak ho lansamentu hakbesik, Tatoli hakbesik ho Tatoli klarifika misaun ida Tatoli nian sai clearing house, bele fó resposta ba iha imi-nia papél prinsipál sai clearing house. I ida fali mak imi seidauk halo. Ha'u husu ba Tatoli, ha'u seidauk sente ida-ne'e iha mandatu agora daudaun, mas ha'u hein katak iha 2025, 26, ida imi sai fornesedór ba notísia ba média sira seluk ne'e tenke halo. Ida-ne'e atu bele minimiza informasaun ne'ebé la adekuadu. Informasaun ida ne'ebé ke karik média seluk la hetan ladún kompletu, Tatoli bele hetan informasaun kompletu, entaun Tatoli mak fornese. Tanba ne'e mak Tatoli nia papél ida la'ós de'it clearing house, maibé fornesedór informasaun, notísia ba iha média sira seluk. Ker ne'e konvensionál, mós plataforma dijitál online sira. Ha'u hein katak, la'ós de'it ita lansa hakbesik ne'e, ho ida klarifika ne'e, Tatoli nia papél hotu ona, maibé Tatoli tenke ida sai tan ida fornesedór informasaun ba iha médias konvensionais, meius komunikasaun hotu-hotu iha Timor-Leste. Bele ka lae? Milian la iha. Jornalista iha ne'e iha ka lae? La iha. Imi bele ka lae halo sai fornesedór notísia ba média sira seluk? Bele, prontu. Se bele ha'u kaer imi-nia liafuan. Grava hela. Imi halo transmisaun direta ka lae? Imi halo, oke. Ne'e grava hela. Fulan tolu a mai fali ha'u hakarak cek took. Imi sai duni fornesedór ka lae. Sá tan se imi-nia notísia ne'e la, ema la, sira média sira lakohi tan, lakohi atu simu. Ne'e problema boot. Tanba atu sai hanesan narasumber ou sai fornesedór ba iha média sira seluk, ó-nia notísia tenke kualidade. Se hanesan sira-nian sira, ne'e mós ha'u-nia jornalista ne'e mós bele halo hela, ha'u bá simu tan husi Tatoli halo saida. Mas se imi-nian ho dadus kompletu, imi-nian ho faktus kompletu liután, imi-nian ho atualidade ida di'ak liután, ema sei simu. Ita fó ezemplu de'it. Iha Portugal, ita iha Lusa. Ita iha Indonézia, ita iha Antara. Ita iha Malaysia, ita iha Bernama. Sira-nia be produtu jornalístiku ne'e ema uza. Tanba fatór ohin ha'u dehan, atualidade, iha faktus, i depois dadus kompletu. Labele Tatoli hakerek 1 milhão, zero ne'e 10. 1 milhão hakerek zero haat de'it. Ne'e dadus la kompletu. Ema nia naran António da Costa da Silva, entaun de'it António da Costa Silva lae. Ema António da Costa ne'e ema barak iha Timor barak. Se aumenta tan Silva, ema ida-ne'e. Ne'ebé dadus sira hanesan ne'e tenke iha. Tanba ne'e, ha'u konkorda ohin prezidente hatete ne'e. Imi tenke iha arkivu dijitál. Kuaze média hotu, exetu ha'u la'ós gaba GMN, mas GMN iha arkivu dijitál. Sira iha arkivu ne'ebé dijitaliza hotu. I sira-nia arkivu ne'e kontroladu husi sira-nia ekipamentus sofistikadu. Ne'ebé ha'u Tatoli hanesan Estadu nian, imi tenke halo iha 2026 orsamentu, ne'ebé imi tenke tau arkivu dijitál para imi. Agora, ida ohin prezidente hatete dehan SECOMS agora prepara hela osan atu fó ba iha audiovizuál Maxtal. Ami tau hela 150.000. Ne'e atu halo loos arkivu. Maibé ne'e atu halo transformasaun husi analog ba dijitál. Tantu durante ita-nia publikasaun, ita-nia gravasaun, ita-nia notísias barak ke RTT halo, Natoli mós halo, média sira seluk halo ne'e, ne'e analog mak barak. I analog ne'e to'o tempu ruma ne'e tenke lakon. Tanba nia uza fita, kasete, DVD. Agora ita tenke dijitaliza. Tanba ne'e maka governu tau osan, i sé mak iha aparellu atu halo transformasaun husi analog ba dijitál ne'e, ne'e Maxtal mak iha. Maxtal nia ajénsia mak iha, i ami tau osan para sira maka simu osan ne'e. Depois se imi Tatoli agora daudaun, se imi presiza atu transforma imi-nia kasete, fita sira-ne'e husi analog ba dijitál, imi bele lori ba iha vídeo Maxtal nia audiovizuál iha Benfica. Ne'e ka? Ne'ebé prezidente, ha'u hakarak hatete ne'e foin daudaun iha auditoria ne'ebé auditóriu internasionál sira husi Inglaterra mai halo. Tatoli hetan problema hotu. Ida maka imi la iha arkivu dijitál. Tanba kuandu la iha arkivu dijitál, baze de dadus la iha. Imi halo notísia ne'e baze ba husu took, telefone took, telefone took, husu took dadus, labele. Loloos, hanesan ajénsia notisioza ida, hanesan média Estadu nian ida, klik, sai, A to'o Z tenke iha. Saida mak ita presiza. Ema nia naran, responsáveis, dirijentes nasaun nia naran, klik dala ida sai. Ita hakarak kona-ba orsamentu Estadu, klik dala ida sai. La'ós jornalista mak atu halo notísia, mak telefone took ba ministru, telefone, ne'e labele. Mas ba oin, tanba ne'e seidauk iha, ba oin ita tenke halo ida. Ne'ebé husu ba prezidente ho vise-prezidente na'in-rua, atu bele iha 2026, iha orsamentu mai, favór ida, halo arkivu dijitál, ho hanesan baze de dadus para kolega sira, jornalista sira bele kaer. Ok? I ha'u lori nonu governu konstitusionál nia naran, ha'u hakarak agradese ba Ministériu Estatál, ba mós administradór postu na'in-rua, xefe suku sira, bele partisipa atu bele sai sasin ba iha ita-nia lansamentu ohin, atu nune'e bainhira iha servisu ruma kona-ba na'i xefe suku sira-nia servisu ruma, keta haluha telefone mai iha Tatoli, ami presiza jornalista ida atu halo hela ida-ne'e, ida-ne'e. Telefone sira bá. Administradór na'in-rua, iha ne'e diretór jerál, ha'u iha ligasaun di'ak ho ministru estatál, ha'u ko'alia ho nia horisehik, ita hein katak ita-nia atividade lansamentu ohin ne'e bele sai hanesan baze ida atu ita-nia polítika, nonu governu nia polítika kona desentralizasaun administrativa iha munisípiu sira bele la'o ho di'ak. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, ha'u agradese mós ba prezidente Tatoli ho vise na'in-rua, bele konsege muda uitoan perfíl Tatoli nian iha tempu badak, i ha'u hein katak labele hanoin de'it lansamentu, lansamentu, maibé la ezekuta. Favór ida. Dala barak ita hanoin de'it, ha'u lansamentu para ema hatene, oh, Tatoli iha tan buat balun ida-ne'e, maibé depois ezekusaun la iha. Ha'u fulan-fulan ha'u sei mai cek, ne'e ka? Tanba imi Tatoli tutela mai ha'u, ha'u fulan-fulan ha'u sei mai cek, la'o duni ka lae. Labele ita mai lansamentu, na'i xefe suku sira hotu ne'e, na'i administradór postu sira ne'e, depois lansamentu tiha, aban haluha tiha, jornalista ida la'o, ida konta istória iha be kuartu laran sira-ne'e, depois haluha tiha katak servisu boot liu mai Tatoli mak oinsá bele fó lori informasaun husi agora ba oin. I tuir planu ha'u-nian, 2026, ita sei tau reprezentante Tatoli iha Jakarta, iha Austrália ho iha Malaysia. Atu bele iha informasaun ne'ebé bele ita haruka ba, i sira mós haruka mai. Obrigadu barak, mak ne'e de'it, parabéns ba prezidente ho staff sira tomak, Tatoli nian, ha'u hein katak imi susesu nafatin, i nafatin servisu hamutuk. Mensajen ikus liu mak ne'e. Tatoli agora iha hira, 60 hira? 70 ona. Quer dizer, imi-nia osan barak ona, imi aumenta tan ema. Agora hanesan ne'e. Ha'u husu ba kolega Tatoli sira, jornalista. Imi sei atravesa dezafius barak. Imi iha lideransa foun. Ha'u husu beibeik ona, mas ha'u repete dala ida tan. Organizasaun ida nia jestaun média ne'e kuandu bainhira la'o di'ak, presiza servisu hamutuk. Iha média, ha'u hanoin ita hotu hatene. Iha média ne'e, nia prinsípius bázikus ne'e maka servisu iha ekipa. Prezidente mesak la halo buat ida, vise-prezidente rua mesak la halo buat ida, editór sira mesak la halo buat ida. Husi ida loke odamatan, dasa rai, hamoos rai, to'o iha servisu fatin, sira-ne'e hotu mak bele lori Tatoli ba oin. Labele sente ha'u prezidente, ha'u vise-prezidente, ha'u editór, ha'u xefe redasaun, ha'u mak manda. La iha média, la iha ida manda ida. Média ne'e, ida-idak haree nia servisu. Tanba ne'e mak dehan servisu ekipa. Tenke fó valór ba ema ida kaer kondutór, kaer kareta. Fó valór ema ida dasa rai. Fó valór ba ema ida loke odamatan. Fó valór ba ema hotu-hotu, hodi nune'e rezultadu fó lori ita-nia rezultadu Tatoli ne'e ba. Iha hanesan kaben-na'in, ha'u husu ba kolega sira hotu. Ita hotu-hotu, imi hotu-hotu, ita hotu-hotu iha problema ida-idak iha ita-nia uma. Ita iha problema iha ita-nia servisu fatin. Ha'u husu dala ida tan, ne'e ha'u repete beibeik. Bainhira to'o iha Tatoli nia odamatan ne'ebá, problema uma nian to'o mai kasu hela estrada laran. Tama mai ne'e, tama ho fresku. Servisu ho fresku, hanoin servisu nian. Bainhira tuku 5 ho balun, tuku 6 fila fali bá, kaer fali ó-nia problema ida iha uma, ó soe hela estrada laran ne'e, lori bá. Bá maka ho katuas-oan, ho ferik-oan, ko'alia malu fali iha ne'ebá, rezolve problema iha ne'ebá, labele lori problema uma nian tama to'o iha servisu fatin. Nune'e mós, problema servisu fatin nian labele lori to'o fali iha uma. Servisu fatin nian se iha problema ruma ne'e, husik hela iha muru ne'ebá, estrada laran, bá ho mós, bá hasoru ferik-oan, hasoru katuas-oan, halo servisu iha uma laran ho di'ak. Ida-ne'e mak ha'u mensajen. Bainhira ita hanoin hotu hanesan ne'e, servisu ekipa, servisu lori problema liur nian, liur nian, kantor nian, kantor nian, ita hotu sei hetan susesu di'ak. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu, parabéns ba imi hotu, i bom trabalho ba imi hotu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka liafuan badak husi ita-nia Sua Exelénsia. Ha'u bele subliña katak pontus primeiru maka Tatoli tenke presta informasaun ho kualidade. Seluk fila fali maka tenke fornesedór ka sai referénsia ba média sira seluk, tantu konvensionál nune'e mós média dijitál. I seluk fila fali maka tenke servisu ekipa, i ikus liu maka tenke distinge ka haketak problema profisionál ho problema partikulár. Oke, di'ak, mai ita basa liman dala ida tan ba ita-nia Sua Exelénsia nia liafuan mensajen. Oke, di'ak, tanba ne'e oras daudaun marka mós ita-nia prezensa iha ne'e autoridade lokál sira, nune'e mós ita-nia administradór sira. I nune'e tuirmai ho respeitu konvida mós Diretór Jerál ba asuntu podér lokál nian atu hato'o mós liafuan badak ruma. Tempu no fatin ha'u fó. Di'ak, obrigadu ba biban. Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál mak respeita, diri Prezidente Tatoli nia vise-prezidente rua, diretores sira, funsionárius Tatoli tomak, señór administradór postu rua, na'in xefe suku, no ita hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e, boa tarde ba ita hotu. Ohin loloos, señór ministru maka akompaña lansamentu programa foun Tatoli nian. Maibé iha asuntu seluk ne'ebé delega mai ha'u. Tan ne'e ha'u orgullu lori ministériu nia naran akompaña lansamentu ida-ne'e. I ohin hanesan Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu hato'o ona katak sai ponte ba informasaun ida ne'ebé kredivel. Ho programa rua foun ne'ebé iha, ha'u apresia tebetebes, ida mak hakbesik, ne'e korresponde ona ba desentralizasaun ninia polítika estratéjiku, objetivu haat ne'ebé mensiona iha desentralizasaun nian. katak lori governu besik ba povu. Iha Tatoli mós, hakbesik. Hakbesik ba populasaun, hakbesik ba sidadaun hotu-hotu. Hodi transmite informasoens relativamente ao polítika no programa governu nian. Ne'ebé loos no momoos. Ida klarifika se kazu iha fallansu ruma. Klarifika ekas fila fali. Ezemplu hanesan iha média balun. Virál halimar horikalan, señór ministru orienta ha'u atu bá haree diretamente iha terrenu. Maibé iha dirijente balun klarifika katak lae. Tanba okaziaun ne'e família mak hakarak kous nia oan sira ne'ebé mate, labarik ida ne'ebé mate iha ospitál, hakarak lori de'it ba nia uma. Iha hanesan Bobonaro. Ne'e mós média estatál ida. Mas orienta katak ita-boot sira hakbesik an, tebes ka lae. Konfirma ho ospitál, katak buat ne'e akontese duni, kronolojia ne'e tenke klaru. Tenke klaru. Tanba média estatál ida maka públika. Ya, sai vídeo ida, iha virál iha sosiedade. Dehan la iha kareta atu tula sai mate-isin ba uma. I prezidente autoridade sira la fó apoiu. Ida-ne'e hanesan obstákulu ida ne'ebé ita kria, la'ós hakbesik governu ba povu, mas sai obstákulu. Ya? I depois sai mós dezafiu ida ba implementasaun polítika desentralizasaun iha futuru. Ida-ne'e iha média seluk. Mak, i ha'u konkorda tebetebes ho Sua Exelénsia. Sai fornesedór informasaun ba média sira seluk. Se média seluk ruma partilla informasoens iha nia versaun seluk, Tatoli mak bele klarifika, Tatoli mak bele sai fontes kredivel ba informasaun ida-ne'e. Dala ida tan reprezenta Ministériu Administrasaun Estatál, kongratula ba Na'in Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, no Prezidente Tatoli ho nia komponentes tomak, loloos membru governu ko'alia ona ha'u labele, maibé ha'u lori ministériu nia naran, agradese i kongratula katak ita tenke la'o hamutuk. Divulga informasoens relativamente ba polítika desentralizasaun ba ita-nia sosiedade sira. Tanba ema barak mak seidauk hatene. Até ema lubuk ida ne'ebé asesu ba entrevista ruma, ita husu: desentralizasaun agora ba faze ne'ebé? Ami la hatene, ami la rona, i ami la iha koñesimentu. Koñesimentu akadémiku, definisoens kona-ba desentralizasaun sira ko'alia bele, maibé polítika nonu governu nian ba iha segundu faze desentralizasaun sira seidauk. I ha'u hanesan diretór jerál, ha'u hanesan moe. Moe kuandu rona ida-ne'e. Maibé sé mak hatutan lian ida-ne'e? Tatoli, ou média nasionál sira, média privadu sira mak Tatoli. Mak ne'e de'it, obrigadu ba konsiderasaun ne'ebé ha'u mai fó netik liafuan ruma. Di'ak, obrigadu ba diretór jerál ne'ebé maka reprezenta ona ministru hodi hato'o mós liafuan ruma, liuliu kona-ba subliña, kona-ba papél ne'ebé Tatoli sei halo, no saida maka presiza halo iha futuru mai ligasaun ho podér lokál. Oke, di'ak, dala ida tan mai ita basa liman ba ita-nia diretór jerál. Oke, di'ak, tuir fila fali mai ita hakat ba sekuénsia prinsipál husi atividade ba loron ohin nian maka lansamentu programa foun Tatoli ho sistema Tatoli. Tanba ne'e, antes ba iha lansamentu ninian, espera katak parte tékniku ninian bele preparadu ona, nune'e bele fasilita para depois ba iha lansamentu. Iha lansamentu ninian, dala ida tan, ho respeitu ha'u konvida Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu bele hamriik no hola fatin nia oin besik ekrán ka televizaun ne'e mak rai iha ne'ebá. Nune'e mós Diretór Jerál atu bele hamriik no hola mós fatin iha ne'ebá. Prezidente Konsellu Diretivu, ho respeitu mós konvida atu bele hakat ba oin, no besik iha ekrán ka televizaun ne'ebé mak iha ne'ebá. Antes ba iha lansamentu, konvida mós Na'in Xefe Suku atu hakat mós ba iha oin, nune'e bele akompaña ita-nia autoridade nasionál sira liu ita-nia membru governu, ne'e mós diretór jerál, inklui mós prezidente Konsellu Diretivu rasik. Antes, hahú hakarak introdús katak iha parte Sua Exelénsia nia oin, iha ekraun boot ida, iha ne'e iha mós butaun ida, bainhira ha'u sei halo kontajen, hahú husi 3 mai iha 1, ita buti, no ba ita sira hotu ne'ebé mak iha ne'e, akompaña ho basa liman. I konvida mós vise bele hakat mós ba oin, tantu vise administrasaun no mós finansa, nune'e mós vise asuntu mídia no jornalístika. Oke, di'ak, ha'u hanoin ita-boot sira oras ne'e daudaun iha ona ekraun televizaun ida iha ita-boot sira-nia oin. Espera katak ita-boot sira prontu ona atu ezekuta orden liuliu, halo klik ka butaun ne'ebé maka iha ona. Oke, di'ak, karik loos ona. Três, dois, um. Oke, mai ita basa liman maka'as liután. Oke, di'ak públiku sira, hakarak informa no introdús ba ita-boot sira katak ofisialmente. Tatoli IP, nu'udar ajénsia notisioza ofisiál Timor-Leste nian. Hanesan ajénsia informasaun ofisiál Estadu Timor-Leste. Tuur fila fali. Ho respeitu, konvida Sua Exelénsia sira atu bele tuur fila fali iha fatin. Norma sira, tuir nia natureza no karakterístika. Karakter Tatoli mak multikanál, multimédia, multiplataforma no multitarefa, hodi presta informasaun kona-ba interese Estadu no públiku ka Public and State Service Obligation. Liuhusi informasaun sira ne'ebé nesesita iha eskala nasionál, rejionál no internasionál. Refleta ba vizaun no karakter sira-ne'e, Tatoli lansa tan programa ho subprograma hanesan Tatoli Klarifika no Tatoli Hakbesik. Programa Tatoli Klarifika. Haloos informasaun ho loloos, ba informasaun manipulativu ka hoax, lia bosok ho propaganda, hodi buka klarifika verdade no lia-loos tuir faktu no realidade ne'ebé iha. Programa Hakbesik. Programa ida-ne'e realiza hodi akumula opiniaun hotu, hodi hakbesik servisu públiku ba povu, fahe kompeténsia no podér governu sentrál ba lokál. Nune'e mós, Tatoli halo modernizasaun ba sistema servisu administrasaun eletrónika, hodi fasilita servisu, efisiénsia no efikásia. Tatoli introdús sistema foun lima iha servisu diáriu, mak hanesan sistema avaliasaun dezempeñu funsionárius, sistema arkivu dijitál foto no vídeo, sistema arkivu dokumentus, sistema baze de dadus funsionárius, nune'e mós sistema lisensa dijitál. Ho objetivu atu garante efetividade no efikásia servisu Tatoli. Oke, di'ak, mai ita basa liman dala ida tan. Maluk sira hotu, ne'e mak karik ohin, tantu iha rai-laran nune'e mós rai-liur, ne'e mak oras ne'e daudaun akompaña hela live streaming Tatoli IP ninian, kona-ba lansamentu programa foun Tatoli, ho naran Tatoli Klarifika, no Tatoli Hakbesik, no sistema dijitál Tatoli ninian. Hakarak introdús ba ita-boot sira katak depois de lansamentu ida-ne'e, sei kontinua mós programa talk show ninian, ne'e mak sei ko'alia kona-ba papél média ba implementasaun podér lokál, i oras ne'e daudaun iha ona ita-nia leet, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, i nune'e mós sei ko'alia kona-ba espetativa ba implementasaun podér lokál no desentralizasaun administrativa. I oras ne'e daudaun iha ona mós ita-nia leet, Diretór Jerál Desentralizasaun no Governu Lokál, i sei modera no lidera diretamente husi jornalista Agapito dos Santos. Ha'u, Rafael Ximenes Belo, hamutuk ho ekipa ba lansamentu ohin, hato'o obrigadu ba ita-boot sira-nia tempu no akompañamentu. Ke di'ak, fila fali ba ekipa tékniku. Tuir fila fali mai, apela ba ita hotu ne'ebé oras daudaun iha ne'e katak, tanba ekipa tékniku sei halo preparasaun tékniku ba iha programa talk show ninian, i husu atu nafatin hakmatek iha fatin durante preparasaun ida-ne'e, i keta haluha akompaña no sintoniza nafatin programa talk show Tatoli ba loron ohin ninian. Durante minutus 20, 20 minutus lan sei iha tan sekuénsia Hakbesik servisu Estadu nian ba populasaun Timor. Balkaun úniku ita funsiona aat. Atu lori administrasaun besik liu mai ita-boot sira-nian. Mopnaru, ha'u kedas ona iha 2024. Manatuto preparadu. Viqueque Belambrico nini ainda. Timor-Leste, Estadu soberania ida, restaura nia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, hafoin prosesu moruk no naruk ida luta ba ukun rasik an. Hanesan nasaun soberanu no Estadu direitu demokrátiku, iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste artigu 5, kona-ba desentralizasaun, no define iha liña ida, artigu ne'e katak, Estadu respeita iha nia organizasaun rai-laran nian, kona-ba prinsípiu atu fahe kbiit administrasaun públika nian, nune'e mós define Oekusi Ambenu no Ataúro hetan tratamentu administrativu no ekonomia espesiál. Tuirmai artigu 72 podér lokál. Liña ida define, sei harii kbiit lokál ho ema ne'ebé koletivu iha rai-laran, ne'ebé iha órgaun reprezentativu, ho knaar atu organiza partisipasaun sidadaun ida-idak nian, kona-ba solusaun problema rasik iha sira-nia komunidade, no atu promove dezenvolvimentu lokál, no la afeta partisipasaun Estadu nian, nune'e mós iha liña segundu, hatuur kona-ba organizasaun, kompeténsia, funsionamentu no kompozisaun órgaun kbiit lokál nian sei define tuir lei. Desentralizasaun hanesan parte ida husi moderniza administrasaun públika, no hasa'e ninia efikásia no efisiénsia, hodi hakbesik servisu públiku, liuhusi transferénsia atribuisaun, kompeténsia, no responsabilidade ba órgaun lokál no munisipál sira, hodi kapasita sira no kria kondisaun atu sira bele fó servisu ne'ebé ho kualidade, nu'udar aspetu fundamentál ida. Nune'e mós hasa'e partisipasaun demokrasia, sei kontribui mós ba dezenvolvimentu setór privadu iha nivel nasionál no rurál. Atu nune'e bele garante dezenvolvimentu sustentável, ekilibradu no ekuitativu nasaun ne'e nian. Nonu Governu Konstitusionál, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, atribui desentralizasaun administrativa institusionál ba munisípiu sira, nu'udar parte ida ba preparativu implementasaun programa podér lokál no desentralizasaun administrativa iha tempu tuirmai. Programa desentralizasaun no podér lokál, mandatu hirak ne'ebé liu ona, halo esforsu hodi kria enkuadramentu legál sira balun, no kontinua ho governu hirak mai, no iha nonu governu lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha kompromisu atu implementa desentralizasaun no podér lokál hodi hakbesik servisu públiku sira ba povu. Governu lokál ne'e, governu ne'ebé tuur iha munisípius atu hala'o buat hotu-hotu ne'ebé agora governu sentrál halo ne'e. Ba intelektuais husi munisípius hotu-hotu. Bá netik imi-nia munisípiu. Bá ko'alia ba malu, tuur iha ne'ebá nu'udar munisípiu nia oan. Hodi prepara an ba governu lokál. Desentralizasaun la'ós tau de'it ema, tau de'it ema, ita mak nune'e hela de'it, lae. Atu sai governu lokál. Asembleia Munisipál atu bele bá kontrola. Iha ona munisípiu ida-ne'e laran. Koñese rai ida-ne'e, tanba rai ida-ne'e nia oan. Mai diskute, haree, ho governu lokál, nesesidades, prioridades, iha ne'ebé, ne'ebé. Halo tiha orsamentu, atu bá ona haree de'it imi halo ona saida, halo iha ne'ebé, halo di'ak ka lae. Ho nune'e mak ita bele garante katak populasaun iha fatin hotu-hotu bele sente ukun-an ne'e to'o iha ne'ebá. Hafoin kontinuasaun to'o nonu governu konstitusionál, alterasaun dekretu-lei ne'ebé ko'alia kona-ba estatutu própriu administrasaun munisipál no autoridade munisipál ba alterasaun dala lima dekretu-lei númeru 84/2023, loron 23 fulan Novembru, hatuur ona ba faze segundu, ne'ebé tama ona ba desentralizasaun administrativa institusionál. Bazeia ba kondisaun ne'e mak munisípiu hotu daudaun ne'e transforma ona ba autoridade hotu. Kompleta estrutura administrativamente sekretáriu tolu, ne'ebé faze dahuluk sekretáriu ida de'it ne'ebé toma konta ba jerál. Nune'e, daudaun tama ba faze preparatóriu podér lokál nian, ne'ebé prezidente autoridade 12, inklui administrativa Ataúro ho ninia sekretáriu munisipál. Iha nonu governu konstitusionál, alterasoens ba dekretu, lei ne'ebé ko'alia kona-ba estatutu própriu ba administrasaun munisipál no autoridade munisipál, ba kinta alterasaun, ba dekretu-lei 84/2023, 23 de novembro, hatuur ona ba faze segundu. Ita tama ona ba desentralizasaun administrativa institusionál. Oinsá mak buka instituisaun Estadu ne'ebé forte no kredivel. Aposta ida-ne'e maka nomeasoens ba autoridade munisipál ne'e, hotu-hotu munisípiu transforma ba autoridade hotu ona. Kompleta nia estrutura administrativamente sekretáriu tolu. Primeiru faze sekretáriu ida de'it ne'ebé toma konta ba espediente jerál. Mas agora daudaun, ba faze preparatóriu ba podér lokál nian, prezidente autoridade ba 12 ona, inklui prezidente autoridade administrativa Ataúro. Aleinde ne'e, governu liuhusi Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Gastão de Sousa afirma, governu hahú implementa Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu, liuliu Planu Urbanu Kapitál munisípiu sira importante tebes, oinsá bele atrai fali populasaun sira fila ba munisípiu. Dezenvolvimentu Timor, hotu-hotu mai konsentra iha Dili. Entaun tenke halo buat ruma oinsá bele atrai mós ita-nia populasaun ne'ebé mai Dili, husi munisípiu mai fila fali ba sira-nia rai. Tanba ne'e mak Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu, i liuliu Planu Urbanu Sidade Kapitál munisípiu ne'e importante tebes, oinsá bele atrai fali ita-nia populasaun ba fali, se lae, tanba Dili, tuir estudus ne'ebé ke iha governu koloniál portugés, Dili ne'e halo para ema habitantes la'ós to'o, la to'o 100 mil. Ita agora ne'e 300 e tal mil habitantes. Tanba ne'e mak ita haree sidade Dili ne'e oinsá. Tanba ne'e mak planu urbanizasaun, planu urbanu ne'e importante tebes para bele atrai ita-nia populasaun ba, no mós desentralizasaun importante tebes. Se lae ema hotu-hotu mai buka servisu ne'e, matenek-oan sira ne'ebé ke husi saida, mai ne'e lakohi fila ona ba ita-nia rai. Portantu ida-ne'e governu tenta halo planu urbanu ne'e bele realiza iha mandatu ida-ne'e. Balkaun úniku, preparasaun ida ba desentralizasaun. Preparasaun seluk mak nonu governu hahú ona instala balkaun úniku iha munisípiu sira, hodi hakbesik atendimentu servisu administrasaun nian besik ba povu. balkaun úniku di'ak tebes. Hodi aproxima, hakbesik servisu Estadu nian ba to'o populasaun tomak. Ohin tiha ne'e maka billete de identidade, pasaporte, buat sira-ne'e hotu, mas lae, la to'o de'it ne'e. Sei haluha tan, haluha tan. Sai xefe suku, atu haree ba suku tomak. Sai xefe aldeia, atu haree ba ninia aldeia. Saida mak mosu ne'ebá. Tau, mai balkaun úniku. Aproxima instituisoens Estadu nian ba to'o povu. Tanba lae, ita simu de'it mak relatóriu. Halo tiha ona, halo tiha ona, halo tiha ona, halo tiha ona. Komu dook atu mate, ita nunka ba, ita dehan aprovadu, mas lae, afinál, la ba to'o ne'ebá ida. Governu komprometidu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, hamutuk ho liña ministeriál relevante, servisu hamutuk hodi alarga tan balkaun úniku ba munisípiu seluk no governu komprometidu iha tinan 2025, sei instala hotu iha munisípiu iha territóriu Timor-Leste. Iha edifísiu balkaun úniku ita funsiona aat, tama tan ho 44, mas iha kompromisu polítiku i iha mós akordu ho PNUD, tinan ida-ne'e ita sei remata edifísiu munisipál sira hotu, inklui sentru balkaun úniku ne'ebé sei loke iha Dili. Kuandu ita estabelese iha Manatuto, hanoin dehan katak prezensa ne'e ki'ik. Mas de vez em quando, to'o ami-nia ekipa, sasán iha laran, mas volta fali. Iha Baucau, ita lansa loron rua de'it, 400 e tal billete identidade remata, ita tenke foti fali husi munisípiu sira ne'ebé seidauk estabelese, lori taka lai, i mantein nafatin atu funsiona iha munisípiu sira seluk. Entretantu, servisu integradu ne'ebé la'o iha balkaun úniku, koordenasaun liña ministeriál sira, ho kompromisu no finalidade mak hakbesik servisu administrasaun besik ba povu. Tanba ida-ne'e, ha'u hakarak lori Ministériu Justisa nia naran, liuliu Diresaun Jerál Rejistu Notariadu iha Ministériu Justisa ninian, halo servisu ida ne'ebé integradu ho akordu interministeriál ne'ebé Ministériu Estatál ho Ministériu Justisa asina, ho finalidade ida atu lori administrasaun justisa ida besik liu ba iha prezidente autoridade munisípiu sira, iha postu, iha suku, no mós to'o iha aldeia. Balkaun úniku ne'ebé daudaun ne'e funsiona no hala'o ona atendimentu ba públiku mak iha munisípiu Manatuto, Baucau, Liquiçá, Ataúro, no sei kontinua ba munisípiu seluk. Tuir Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, ho prezensa balkaun úniku ajuda tebes komunidade atu trata dokumentu. Balkaun úniku Manatuto lansa dia 5 de maio 2024. Saida mak trata iha balkaun úniku? Iha Manatuto trata pasaporte, billete identidade ho rejistu kriminál. Ne'e mak durante ne'e sira trata. Hanesan hakbesik governasaun mai populasaun, daudaun ona ho governu lokál ne'e hahú halo ona. Ne'ebé prezensa balkaun úniku ajuda tebetebes ita-nia komunidade sira, duké sira bá trata sira-nia dokumentu sira-ne'e iha Dili. Iha sorin seluk, sidadaun sira sente kontente tanba governu bele lori besik ona atendimentu sira ne'ebé antes ne'e konsentra iha Dili, tun ba munisípiu hodi fasilita servisu trata dokumentu sira ho lais no efisiente. Antes ne'e ha'u mai hatama ne'ebé ne'e, dokumentu durasaun mai iha semana ida de'it. Sira atende ho di'ak, atende ho kapás, buat hotu sei la'o normál. Entretantu, munisípiu sira daudaun ne'e esforsu maka'as hodi prepara simu podér lokál ne'ebé tempu tuirmai sei atribui husi governu sentrál. Tuir Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco Cruz Simões de Gonzaga Soares, hateten, daudaun ne'e sira esforsu no servisu maka'as hodi prenxe rekizitus bainhira implementa podér lokál no desentralizasaun. Kona-ba be munisípiu Viqueque ninia preparativus, ha'u atu dehan de'it ne'e, ita presiza hadi'a ninian be kondisaun sira, kondisaun mínimu sira ne'ebé maka neste momentu bele dehan katak durante tinan barak ita la kaer, ita la halo. Entaun agora ita iha ona potensialidade lubuk ida ne'ebé ita bele ezekuta iha 2025, 2026, Entaun ida-ne'e mak bele dehan katak sai sasukat ba iha be desentralizasaun podér lokál. Tanba ita dehan nune'e, se agora ita tasi, ita iha. Rai maran ita iha. Rai maran mak ita dehan katak potensialidade boot maka área agrikultura. Se tasi laran ita dehan katak ita iha mina, ita iha ikan, ita iha buat barak ne'ebé maka ita bele fornese ba iha sai hanesan potensialidade munisípiu Viqueque nian. Tan ne'e maka ita hakarak ka lakohi. Potensialidade ne'e mak ita tenke hadi'a, ita tenke hasa'e. Tanba ne'e, ami-nia konsentrasaun ne'e, bele dehan katak konsentrasaun liu ba iha área potensialidade, para ita bele haree dehan katak ita prepara duni an atu sai Kámara Munisípiu ka lae. Munisípiu ne'ebé preparativu, iha preparasaun para atu hakat ba iha faze ida ema bolu dehan desentralizasaun totál. Iha sorin seluk, Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro prepara daudaun ona kondisaun sira, liuliu iha diskusaun taxa liuhusi dalan protokolu sira. Nune'e munisípiu bele iha rekursu rasik bainhira implementa podér lokál no desentralizasaun, bele hetan rasik ona nia reseita hodi dezenvolve munisípiu Bobonaro ba futuru ne'ebé di'ak. Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál orienta ona katak atu haree mós ba iha taxa seluk ne'ebé kamioneta, ezemplu ki'ikoan kamioneta ne'ebé mós lori hela sasán bá mai, bá mai ne'ebé tama iha territóriu munisípiu Bobonaro. Ita sei hahú ona taxa. Hahú ona taxa, tanba bainhira sei liu hosi ita-nia estrada, ita-nia dalan ne'ebé iha, afeta mós ba kualidade estrada ninian. Até data ita sei fó de'it taxa ba lisensiamentu lori tama de'it. Mas ida ba, iha aspal, iha estrada, ita seidauk hetan. Mas agora hetan orientasaun ona, tempu badak sei halo. Atu hala'o ida-ne'e, tenke liuhusi Konsellu Konsultivu Munisipál ninian, lori hasai rezolusaun sobre taxa sira-ne'e. Agora taxa sira-ne'e atu lori ba ne'ebé? Taxa sira-ne'e sai rekizitu, ida katak atu prepara an ba Kámara Munisípiu nian. Munisípiu Manatuto iha tinan 2025 hahú konstrui edifísiu Kámara Munisipál, nune'e bele prepara di'ak liután hodi simu desentralizasaun no podér lokál ne'ebé governu sentrál sei atribui. Infelizmente, tenke prepara kondisoens mínimas. Grasas a Deus, tinan ida-ne'e iha konstrusaun ona servisus munisipais, agora la'o daudaun ho kompañia Itula. Fulan kotuk ba diskute iha Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura, liuhusi Ministériu MPE, aprezenta ona mai hetan ona projetu ida Manatuto, Asembleia Munisipál. Sei konstrui iha tinan ida-ne'e, sei konstrui iha Asembleia Munisipál, Kámara Munisípiu iha hotu ona, infraestrutura di'ak ona, ne'ebé ita fiar katak iha 2027, ami hanoin bele avansa ona ba podér lokál, liu povu rasik mak fó nia lejitimidade ba ida atu ukun. Entretantu, governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, tinan ne'e prepara hela matéria ba avaliasaun mínima ba kondisaun munisípiu atu iha futuru mai bele implementa desentralizasaun administrativa no podér lokál. Ho avaliasaun kondisaun mínimu, mak politikamente bele pronunsia ba públiku katak munisípiu ne'e preparadu atu hakat ba podér lokál. Mai nia prioridade tinan ne'e mak kontinua reforsa servisu munisípiu sira, atu aselera prosesu preparasaun no fasilita formasaun, aprovizionamentu no planeamentu, jestaun orsamentu públiku, kapasitasaun jestaun finansas públika, balkaun úniku, kria sistema informasaun integradu suku no aldeia, hodi aselera implementasaun podér lokál no desentralizasaun administrativa. Lokraik di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli nian, liuliu programa talk show ne'ebé Tatoli organiza, liga ho prosesu desentralizasaun no podér lokál. Hanesan ohin ita akompaña ona iha programa lansamentu Tatoli nian programa Hakbesik, ho nia objetivu ida maka atu hakbesik informasaun ba ita-nia sidadaun sira iha baze liga ho polítika governu ba desentralizasaun no podér lokál, ne'ebé nonu governu iha ona kompromisu atu implementa durante sira-nia mandatu tinan 5. Iha ita-nia Konstituisaun RDTL artigu 5 no mós artigu 72 ne'ebé ko'alia kona-ba desentralizasaun no podér lokál. Tanba ne'e maluk sira daudaun ne'e marka ona iha prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli nian, Diretór Jerál Ministériu Administrasaun Estatál ne'ebé toma konta ba asuntu desentralizasaun no mós governasaun lokál, Señór António Augusto Guterres. Benvindu ba ita-boot. No mós marka prezensa iha estúdiu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór, Sua Exelénsia Señór Expedito Dias Ximenes, ne'ebé sei ko'alia mós kona-ba papél média ba implementasaun podér lokál no desentralizasaun administrativa. Tantu husi MAE nian sei ko'alia kona-ba espetativa ba implementasaun podér lokál no desentralizasaun administrativa. Tanba ne'e ita hahú ho perguntas dahuluk, ita hatene katak nonu governu daudaun ne'e halo esforsu maka'as atu halo implementasaun ba polítika desentralizasaun no podér lokál durante mandatu governu nian. Oinsá prosesu ka preparasaun governu nian to'o tinan 2025, DG? Di'ak, preparasoens ba nonu governu konstitusionál, primeiru, ninia mandatu hakat mai, nia kontinua polítika desentralizasaun ne'ebé iha faze primeiru deskonsentrasaun administrativa. Depois iha mudansa de dekretu 84 ba kinta alterasaun, iha segundu faze desentralizasaun administrativa institusionál. Signifika katak ita oinsá mak atu reforsa instituisaun Estadu ne'ebé forte no kredivel iha territóriu laran tomak. Maka administrasaun munisipál transforma ba autoridade munisipál iha 12, no mós inklui autoridade administrativa Ataúro. Iha uluk, iha sekretáriu espediente jerál de'it, no iha prezidente autoridade iha fatin haat de'it. Agora daudaun prezidente autoridade iha 12, inklui mós autoridade Ataúro, no mós estruturalmente prezide husi prezidente autoridade ninia subordinadu sira. Maka hanesan sekretáriu ba asuntu finansas, sekretáriu ba planeamentu, investimentu, dezenvolvimentu integradu munisipál, no sekretáriu ba asuntu sosiál. I ajénsia rua, ajénsia planeamentu, dezenvolvimentu lokál, no i ajénsia fiskalizasaun. Ajénsia fiskalizasaun ita kompara iha instituisaun Estadu ne'ebé nivel sentrál, nia hanesan inspetór jerál ida iha nivel lokál, atu auditoria interna, no mós oinsá mak ezekusaun orsamentu, no mós ba implementasaun projetus fízikus sira ne'ebé iha sirkunstánsia administrasaun lokál ida. No iha diretór servisu munisipais 19, ne'ebé ke oras ne'e daudaun tutela ba prezidente autoridade. Ita ko'alia kona-ba desentralizasaun ne'e mandatu konstitusionál, artigu 5, i ko'alia kona-ba eskalaun reprezentativu iha territóriu laran tomak ne'e artigu 71, no podér lokál artigu 72, i ita mós hatene lei ba eleisoens lokais iha tiha ona, lei podér lokál iha tiha ona, lei finansa lokál iha tiha ona. Oinsá mak ita hakat ba para atu uza enkuadramentu legais tolu ne'ebé iha, presiza iha preparatórius ne'ebé profunda, liuhusi dokumentu ruma ou matéria ruma ne'ebé hanaran avaliasaun kondisaun mínima. Ita oras daudaun akompaña avaliasaun ba kondisaun ezistente. Iha planeamentu lokál, iha mós planu ba aproviziamentu lokais, iha mós planu ba formasoens rekursu anuál. Ida-ne'e iha daudaun. Mas kontinua fó kapasitasaun, fó asisténsia tékniku nivel sentrál, atu nune'e responde ba rezolusaun governu ne'ebé fó sai iha dia 6, fulan ida-ne'e, númeru 6 2025 nian, ba preparasaun tinan ida-ne'e, maka kompleta balkaun úniku iha territóriu laran tomak. Oras daudaun ke balkaun úniku iha nafatin lima, por ezemplu, iha Manatuto, Baucau, Liquiçá, Ataúro no Dili. I sei kontinua, tinan ida-ne'e ita konklui iha territóriu laran tomak. Ida-ne'e hanesan faz parte ida, responde mós ba objetivu prinsipál desentralizasaun nian, ba primeiru, pontu primeiru katak hakbesik governu ba povu. Lori governu besik ba povu. Ita ohin mós iha Tatoli nia programa interesante Lalimar Hakbesik. Hakbesik signifika katak Tatoli bele divulga, Tatoli sai matan-tilun governu sentrál ninian, hodi kanaliza informasoens ne'e ba kanál legál ida ba territóriu laran tomak ko'alia kona-ba polítika desentralizasaun nian. Ida mós promove setór públiku, ka iha área rurál, ya. Promove setór sira-ne'ebá tanba iha hela planeamentu ida kona-ba sira halo aprovizionamentu. Oinsá mak empreza lokál sira bele asesu ba ida-ne'e. Labele halai mai hadau de'it iha Dili, ya. Mas sira mós iha ne'ebá. Tanba iha programa ida naran PDM, iha programa ida mós PNDS, PNDS tutela diretamente iha Prezidente Autoridade, iha fulan Marsu 2024, liuhusi akordu administrativu ida entre Sekretáriu Ezekutivu PNDS nian, no mós Prezidente Autoridade. Oras ne'e daudaun, sira maka elabora, formula, aposta no aborda kestoens sosioekonómiku povu nian, kanaliza ba programa rua ne'e. Sira iha órgaun kolejiál tolu, iha nivel postu bolu ASPA, Asembleia Postu Administrativu. Sira mak prioritiza prioridades, kanaliza prioridades ne'e mai iha Konsellu Koordenasaun Munisipál, teknikamente sira haree katak preenxe rekizitus, prioridade duni ka lae, ou no mós iha duni dadus ne'ebé kompletu, teknikamente bele formula testu ida hanaran Planu Investimentu Munisipál, lori ba Konsellu Koordenasaun Munisipál. Konsellu Koordenasaun Munisipál, várias entidades ne'ebé iha laran, maka hanesan reprezentasaun partidu polítiku asentu parlamentár, sira hotu, na'in rua-rua, kada partidu ida ema na'in rua, feto ida mane ida, xefe suku sira ne'ebé iha área jurídiku, autoridade ida nian, no mós igreja, reprezentante relijiozu sira, veteranus, sosiedade sivíl, juventude sira, no mós feto potensiál, no empreza sira. Ida-ne'e mak mai rona aprezentasaun husi Prezidente Autoridade ba planu asaun anuál no planu investimentu munisipál ida-ne'e ba tinan ida-ne'e, sira apresia, no depois delibera liuhusi aktas kolejiál, no kuandu asesu malu sira komprova liuhusi votus. Ya, hanesan mós iha parlamentu, sira iha kartaun verde, kartaun mean, kartaun mutin. Ya, ida-ne'e akontese. Wainhira kuandu iha programa anuál ida maka aprova, sira mai liuhusi de'it estatál, iha Komisaun Revizaun dos Projetus, halo aliñamentu no estruturasaun de programasaun, lori ba KROP. KROP, Prezidente Autoridade, Ministru Administrasaun Estatál halo introdusaun de'it. Prezidente Autoridade ida-ida maka esplika teknikamente, hodi oinsá maka konsege hetan apresiasaun no liuhusi KROP ne'e, tanba KROP ne'e ita hotu hatene, na'in Primeiru-Ministru mak lidera. Presizamente tenke ema ida ne'ebé ke bá aprezenta ne'e, nia domina nia área ida ne'ebé ke planeamentu ne'e. Nia tenke iha dadus ida kompletu hodi bele aprezenta. Entaun, kuandu hotu tiha aprovasaun iha ne'ebá, sira fila fali bá ne'e prepara de'it dadus, BOQ dezeñu, ya. Dala oin ema dehan em prosesu, mas bá fila fali bá mós tenke elaborasaun ba BOQ dezeñu ne'e maka atrazu ba ezekusaun, dala oin mak ne'e. Ezekusaun barak liu mak fila mai iha kofre Estadu, ne'e só merenda eskolár. Merenda eskolár ha'u bele hatete, ha'u-nia observasaun imediata ba ezekusaun ida-ne'e, férias mak barak. Férias barak, i ne'e sai hanesan fatór ida ke sira hetan iha terrenu, kona-ba ezekusaun merenda eskolár. Férias barak labele ezekuta osan ne'e hotu. Mas sira seluk ne'e ezekuta di'ak, ezekuta di'ak. Balun sei, saida mós ami akompaña nafatin, ya. Koordena no komunika entidade hotu-hotu, para oinsá bele fó asisténsia tékniku. Tuir rezolusaun governu númeru 6 ne'e. Iha tinan ida-ne'e. Iha tinan 2026, sei kontinua kapasita ba autoridade munisipál sira, no mós halo ona avaliasaun kondisaun mínimu. Sé mak preenxe rekizitu ba avaliasaun kondisaun mínimu, sei hakat ba iha eleisoens autárkikas lokais iha 2027. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál mós hola papél importante tebes liga ho polítika governu ba desentralizasaun. SEKOMS nia papél ida mós promove diversifikasaun órgaun komunikasaun iha nivel munisípiu ne'e. Mais ou menus liga ho desentralizasaun, karik saida maka SECOMS halo nune'e bele kontribui liu, kontribui informasaun liga ho polítika desentralizasaun. Oke. Obrigadu ba pergunta. Portantu, primeiru ha'u agradese ba Tatoli bele halo lansamentu ba programa ohin. Hakbesik ho klarifika. I ohin Diretór Jerál esplika kuadrus legais ne'ebé durante ne'e nonu governu kaer atu bele oinsá bele ita implementa ho di'ak iha governasaun nonu governu konstitusionál nian. Portantu, perspetiva média nian, se ita haree ba iha polítika desentralizasaun ho podér lokál, ne'e polítika ida ne'ebé nonu governu halo, i nia hahú ne'e iha kedan lideransa maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e, iha bainhira iha kuartu governu, iha kintu governu. Entaun, iha nonu governu hakarak atu bele hakle'an liu, atu implementa liu, i se ita haree polítika ida-ne'e, ita hotu hatene katak polítika ida ne'ebé hakarak lori governasaun ne'e besik ba povu. I povu tenke sente moris iha nia rain rasik, iha nia aldeia rasik, nia suku rasik, munisípiu rasik. Tanba ne'e maka líder ne'ebé hili iha prezidente autoridade munisipál ne'e, normalmente iha ema ne'ebé moris ema rai-na'in ne'e duni. Ne'ebé atu hatudu saida katak rai-na'in ne'e mak hatene oinsá nia nesesidades atu halo urjénsia, importánsia husi dezenvolvimentu rai ida-ne'e nian. Agora, haree husi perspetiva média. Ita hotu hatene katak se ita ko'alia ba média em geral, tantu média nia funsaun prinsipál ne'e, nia informa, eduka, nia fó divertimentu, halo divertimentu, ho halo kontrolu sosiál. Tantu se ita haree ba nia papél funsaun haat ne'e, maka iha polítika desentralizasaun podér lokál ne'e, média nia papél ne'e importante. Importante atu halo saida, atu bele sosializa polítika governu nian, i no mós bele kobre atividades ida-ne'e, hodi nune'e povu bele konsiente, sente katak polítika governu nian ida-ne'e ne'e serve duni ba sira-nia an rasik, serve duni ba sira-nia rai. Tanba ne'e maka iha nonu governu, iha nia polítika ida, iha área komunikasaun sosiál, oinsá mak atu dezenvolve média lokál. Ne'e signifika katak la'ós de'it média konsentra iha Dili, atu hato'o informasaun sira ne'ebé Dili nian de'it, Dili centrics, maibé barak liu ne'e oinsá maka informasaun husi munisipál sira, autoridade munisipál nia atividade ne'e bele bá. Tanba ne'e maka polítika ne'ebé Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál halo oras ne'e daudaun, iha munisípiu hotu-hotu, munisípiu hotu-hotu, iha ona reprezentasaun husi RTTL nia reprezentasaun ka biro iha munisípiu hotu ho RAEOA. I mós iha Tatoli agora daudaun iha ona munisípiu lima maka iha ona reprezentasaun, i munisípiu hitu agora sei prepara para atu bele kompleta. Ida-ne'e objetivu saida? Objetivu atu oinsá média nia papél importante, informasaun ho edukasaun sívika ne'ebé nia halo ne'e, liuhusi meius komunikasaun sosiál, ker ne'e televizaun, ker ne'e rádiu, ker ne'e jornál, no mós plataforma online, dijitál, sira ne'ebé agora buras ho informasaun lalais oras ne'e daudaun. Ne'e hatudu katak polítika ida desentralizasaun ne'e ba nonu governu ne'e importante. Tanba ne'e maka média nia papél importante atu bele, tanba se ita haree ba, se ita bá iha munisípiu ida, ita husu ba bele xefe suku, bele sidadaun kualkér ida, dala barak nia la komprende saida maka desentralizasaun. Desentralizasaun ne'e objetivu saida. Dala barak sira la hatene. Agora, sé mak atu bele halo sira atu komprende ne'e? Prinsipál ne'e, la'ós de'it dirijentes Ministériu Estatál ka prezidente autoridade, média mak nia papél importante. Tanba ne'e maka, ohin ha'u hatete ona iha ha'u-nia diskursu katak Tatoli hanesan Estadu nia média, kanál ofisiál informasaun Estadu nian, maka nia papél importante atu bele disemina informasaun kona-ba desentralizasaun ho podér lokál ne'e, ho polítika ne'ebé trasa husi Ministériu Administrasaun Estatál. Tantu servisu hamutuk ida-ne'e, la'ós de'it hahú agora, maibé kleur ona, maibé presiza atu bele intensifika ba oin. I ha'u hanoin, xefe suku barak, postu administrativu barak, ke karik sente ona oinsá benefísiu husi administrasaun lokál ne'e, podér lokál ne'e, i barak mós hatene, mas seidauk komprende, seidauk entende didi'ak. Entaun, maka ohin ha'u hatete, papél média, liuliu RTTL ho Tatoli nia papél importante atu bele sosializa, disemina informasaun kona-ba polítika desentralizasaun ne'ebé oras ne'e daudaun governu, nonu governu konstitusionál hala'o daudaun, i Diretór Jerál señór António Guterres, ema ne'ebé hanesan kompetente atu bele oinsá bele hanesan hamriik iha oin, hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál atu bele hasai polítika sira ne'ebé di'ak liu, tanba bainhira, ha'u fó ezemplu de'it. Señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sempre hatete hanesan ne'e. Bainhira timoroan ida iha munisípiu, por ezemplu, ita fó munisípiu Viqueque. Nia tenke sente katak dezenvolvimentu nia rain ne'e tenke la'o. Agora, sé mak atu tenke hala'o dezenvolvimentu ne'e, dirijente só populasaun iha ne'ebá. Maibé se sira la iha kompeténsia, se hotu-hotu konsentra iha Dili de'it, maka iha ne'ebá sei la la'o. Tanba ne'e maka iha nonu governu konstitusionál, administradór, uluk administradór, agora prezidente autoridade sira-ne'e, fó hotu kompeténsia atu halo dezenvolvimentu ida-idak nian ho osan ne'ebé alokadu hotu ona. Ne'e atu halo saida, atu bele implementasaun administrasaun lokál, podér lokál ne'e, bele la'o ho di'ak. Ita fó ezemplu ida hanesan RAEOA, por ezemplu. RAEOA ne'e espesiál. Espesiál nia hala'o, maibé nia iha karakterístika oin seluk. Ora, iha prezidente autoridade munisipál, nia iha ona kompeténsia barak ne'ebé ke agora governu ida-ne'e fó, i ita hein katak ho informasaun ne'ebé la'o, informasaun ne'ebé fó liuhusi kanais média oioin, sira bele entende liután benefísiu prinsipál husi polítika nonu governu nian ba iha desentralizasaun ho podér lokál. Governu kria, ho Parlamentu Nasionál kria ona enkuadramentu legál lubuk ida. No karik daudaun sei presiza tan enkuadramentu balu ne'ebé bele kompleta liután enkuadramentu legál seluk hodi hahú implementa polítika desentralizasaun. Depois, kona-ba prosesu avaliasaun, prosesu avaliasaun ba munisípiu sira-ne'e karik hahú tinan oin, iha posibilidade munisípiu hira maka iha posibilidade bele hahú hakat ona ba eleisaun munisipál. Di'ak, enkuadramentu legál ne'ebé presiza ne'e mak ita tenke halo hela estudu ida, no haree oinsá mak atu kompleta kona-ba enkuadramentu legál tolu ne'ebé iha ona. I ba futuru enkuadramentu legál ne'ebé presiza kompleta maka aprovizionamentu lokál ou patrimóniu lokál nian. Mas avaliasoens ida ne'ebé ke atu halo ne'e, avaliasoens ida ne'ebé ke bazeia ba rezolusaun governu ne'ebé foin daudauk sai. Ne'e hakarak lakohi ita la'o. Kompromisu nonu governu, hanesan Sekretáriu Estadu mensiona, nonu governu iha kompromisu antes mandatu nonu governu remata, pelumenus munisípiu ida rua hakat ona ba eleisoens podér lokál. Entaun, saida mak Ministériu Administrasaun Estatál, ho nia dirijentes tomak prepara, maka matéria ida ko'alia kona-ba avaliasaun kondisaun mínimu. Sai sasuk ida hatudu katak nia bele hakat ona ba eleisoens autárkika lokais ka lae. Para hetan podér ida másimu. Agora daudaun sira iha de'it podér administrativu, finanseiru no patrimoniál. I osan ne'ebé sira hetan, osan husi Estadu ninia, husi governu sentrál maka atribui. Sira só mai de'it halo proposta i hetan. Maibé ohin oinsá mak sira bele hetan iha fontes balun i hetan iha ninia munisípiu laran. Por ezemplu, iha publisidade ita kuandu hetan, ita hatama ba kofre Estadu. Mas la'ós sira-nian. Kuandu podér lokál iha, maka sira fonte sira ne'ebé identifika, sira sei hatama planu ida-ne'e ba iha deputadu lokál para aprova. I lei finansa lokál katak 20% hetan husi Orsamentu Jerál do Estadu. Maka sira hetan de'it 20% husi Orsamentu Jerál do Estadu, orsamentu sira seluk ne'ebé fora de 20% ne'e, ne'e sira tenke buka rasik. Entaun, programa rua ne'ebé favoritu liu, PDM no PNDS, no mós iha grande projetus ne'ebé tulun husi governu sentrál, Sira presiza mós tenke investe iha diversifikasaun agrikultura. Depois iha turizmu komunitáriu, para oinsá bele hamosu osan. Kuda osan, i ku'u osan, wainhira kuandu iha podér lokál iha ona. Sira labele, se harii uma-kain ida, buat barak falta sei husu nafatin ba nia inan-aman. Inan-aman mak governu sentrál ne'e. Entaun, oras ne'e daudaun, orsamentu sira ne'ebé tun ba, maka komisaun ne'ebé hira. Órgaun sira ne'ebé ohin ha'u temi, órgaun sira-ne'e maka tenke órgaun ida delibera desizaun ne'ebé ke kolejiál ne'e refleta liu ba populasaun nia nesesidades. Sira presiza tenke iha dadus, mak formula no elabora ba planu. Sira labele tuur de'it iha kadeira, iha uma laran, halo imajina katak iha ne'ebá bele, iha ne'ebá bele, maka dala ruma bele ladún responsivu ba preokupasaun komunidade nian. Entaun, sira-ne'e, ninia knaar ida maka promove dezenvolvimentu iha sosioekonómiku. Ekonómiku signifika katak tratór ne'ebé agrikultura fornese ona. Sira jere, forma grupu agrikultura sira atu uza tratór ida-ne'e. Para responde ba merenda eskola ne'e produtu lokál. Labele sosa fila fali ba Atambua mak mai, no oin sira seluk iha fronteira maka transfere ba. Ida-ne'e maka governu, nonu governu ne'e ninia programa no polítika, tratór mós tun ona ba, i 19 servisu munisipais ne'e ba área domíniu ida-idak nian sei kompeténsia, prezide husi prezidente autoridade ida. Exelénsia, daudaun ita hatene katak husi SECOM halo ho média nasionál sira hodi distribui jornál ida-ne'e karik parte ida husi diseminasaun informasaun liga ho polítika desentralizasaun. Depois iha tempu badak iha tinan ida-ne'e planu Primeiru-Ministru nian sei halo vizita ba munisípiu hodi haree besik liután kona-ba preparasaun munisípiu sira-nian liga ho desentralizasaun ne'e. Karik SECOM sei envolve média hotu hodi halo kobertura liga ho asuntu ne'e. No mensajen ikus liga ho polítika desentralizasaun ba papél média nian. Ok, nonu governu nia programa ba área komunikasaun sosiál ne'e, ne'e iha 18. Ida maka kona-ba diseminasaun asaun governativa. Ida fali maka oinsá dezenvolve média lokál. Iha ha'u hakarak foti rua ne'e de'it. Ida kona-ba diseminasaun asaun governativa ne'e, ne'e atividades governu nian, média sira maka halo diseminasaun informasaun ba públiku. I kona-ba ida dezenvolve média lokál. Ne'e hanesan ohin ha'u esplika uluk, mas ha'u hakarak atu subliña liután. Iha distribuisaun jornál husi jornál lima, ne'ebé ita agora daudaun, nonu governu hahú kedas 2024, agora 2025 kontinua. I nia objetivu prinsipál atu bele populasaun ne'e bele konsiente, bele akompaña dezenvolvimentu nasionál, no mós bele akompaña dezenvolvimentu rai-liur nian. I liuliu dezenvolvimentu ne'ebé iha sira-nia munisípiu rasik. Tanba ne'e maka jornál ne'ebé ita distribui ba iha munisípiu sira-ne'e, ita hotu hein katak jornál sira-ne'e bele lee husi populasaun sira. Tanba, além de ida-ne'e, governu ida-ne'e fortifika liután fatin ida naran Sentru Informasaun Suku. Sentru de Informasaun Suku ne'e agora iha 28 sukus, iha munisípiu kuaze 12 ne'e, ne'e iha hotu ona sentru, iha balun ke iha sentru rua. Ne'e ho objetivu atu públiku, povu ne'e, bele akompaña informasaun liuhusi televizaun iha ne'ebá, rádiu iha ne'ebá, jornál ne'e bele lee iha ne'ebá. No mós iha internet. Internet ne'e atu bele joven sira, liuliu estudante sira, atu bele bá loke internet, atu bele haree, bele loke Google, YouTube, para bele sira bele, depois bele hetan matéria eskola nian, bainhira sira presiza. Só ke ita-nia problema iha suku sira-ne'e maka ita-nia internet seidauk la'o ho di'ak. I ita hotu hein katak ho ita-nia fibra ótika ne'ebé sei hahú tinan ida-ne'e atu ofisializa ida-ne'e internet iha suku sira-ne'e bele la'o, ita-nia sentru informasaun suku sira-ne'e bele. Ida fali maka rádiu komunidade. Tantu governu ida-ne'e fortifika i mós kria rádiu komunidade foun. Atu bele rádiu komunidade ne'e, rádiu ne'ebé mai husi komunidade rasik. Ha'u foin daudaun vizita rádiu komunidade kuaze 19 ne'ebé iha, ha'u vizita ona 15. Kuaze hotu-hotu rádiu komunidade sira-ne'e hala'o sira-nia knaar, halo atividade, halo entrevista ho, ha'u husu ba sira atu halo entrevista barak liu ne'e, ba iha agrikultór, sira hein karau, hein to'os, halo natar, atu oinsá, atu bele sira sente katak sira-nia atividade loroloron ne'e, ema seluk bele hatene. I governu bele rona saida mak sira bele halo, i governu, oinsá governu bele apoiu. Hanesan ohin dizia hatete katak governu apoiu tratór. Ne'e tanba informasaun husi rádiu komunidade sira mai katak populasaun ne'ebá ne'e iha natar barak, mas sei tratór lae. Entaun rádiu komunidade sira fó sai informasaun ne'e, entaun governu hetan, i entaun governu fó hasai polítika atu fahe. I ida fali maka governu mós kria programa ida naran Governu Rona, Haree Rasik, ho mós Meet the Press. Sira-ne'e hotu atu bele disemina informasaun katak polítika nonu governu nian ne'e la'ós iha Dili de'it, maibé halo mós iha munisípiu hotu-hotu. Agora, ikus liu ba mensajen. Mensajen ba kolega sira liuliu ba komunidade média iha Timor laran tomak. Ho meius de komunikasaun oioin. Tantu ha'u husu para bainhira imi atu disemina informasaun kona-ba desentralizasaun ho podér lokál, keta haluha. Sumber ka fonte prinsipál ne'e maka estatál. I hanesan média, ita tenke iha arkivu ho baze de dadus sira ne'ebé kompletu, atu nune'e bainhira ita-nia informasaun bainhira sai ba públiku ne'e, hotu-hotu ne'e iha baze, iha faktus, labele bazeia ba informasaun ne'ebé la loos. Tanba ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun ne'e, dala barak, ema barak bele bosok ita, ema barak bele fó informasaun ne'ebé falsu. Entaun, kuandu informasaun falsu ne'e namkari, entaun bele interrompe ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu. Tanba ne'e mak presiza tebes, kolega sira, jornalista, ho meius komunikasaun sosiál ne'ebé iha, uza ida-ne'e para interese povu nian, interese nasaun nian. I, com certeza, hanesan média, hanesan órgauns komunikasaun sosiál ne'e, ida presiza iha nia polítika editoriál rasik. Governu sei la intervein, governu sei la tau liman ba iha ne'ebá, maibé governu fó apoiu atu nafatin imi-nia informasaun sira ne'ebé fó sai ne'e, tenke bazeia ba dadus, faktus, hodi nune'e populasaun labele iha dúvida ho imi-nia informasaun. Ita agora presiza kualidade informasaun ne'ebé di'ak, i kualidade ne'e só bele sai di'ak bainhira ita tenke tuir formasaun no kapasitasaun ne'ebé oras ne'e daudaun governu halo liuhusi Konsellu de Imprensa ne'ebé ami servisu hamutuk. Hanoin mak ne'e de'it, i obrigadu barak mós ba Diretór Jerál ne'ebé mós fó informasaun barak. Ikus liu, mensajen ikus husi Diretór Jerál liga ho polítika governu ba desentralizasaun. Di'ak. Aproveita dada lia husi Tatoli ida-ne'e hato'o ba dirijente autoridade munisipais 12, inklui Ataúro. Tinan 2025, tinan ida ne'ebé ita-boot sira uza sai hanesan tinan orsamentu ida ba implementasaun Orsamentu Jerál Estadu 2025. No mós preparasaun ba planu asaun anuál no planu orsamentu munisipál ba 2026. Dia 21 de fevereiru, ninia submisaun, esbosu ne'e mai to'o ona iha autoridade munisipál ida-idak. I atu ko'alia kona-ba preparasaun ba eleisoens autárkika lokais iha futuru liuhusi avaliasaun kondisaun mínimu. Ha'u-nia mensajen mak lian ida hanaran foku. Fokus liu ba área domíniu ida ne'ebé sai tiha ona kompeténsia administrativu institusionál ba prezidente autoridade ida-idak iha nivel autoridade nian. No buka oinsá mak halo atinje objetivu desentralizasaun nian, tuir kompromisu nonu governu nian. Mandatu remata, antes mandatu remata, hakarak ka lakohi tenke eleisoens autárkika lokais, pelumenus munisípiu ida rua la'o. Ne'e presiza tenke atensaun másimu, ho kriatividade, inisiativa, ho kometimentu forte. Hodi atinje objetivu ida-ne'e. Ida, tenke unidade, rona malu, servisu ekipa. Tanba ita dirijente não é manda. Ou lian seluk katak la'ós boss. Inspira no motiva, maibé la'ós manda ema. Orienta, tuir polítika desentralizasaun nian, hodi atinje objetivus, agrikultura tenke tun ba populasaun nia leet. Edukasaun tenke apara hela, dekora hela dadus populasaun, dadus estudantes ne'ebé asesu ba merenda eskolár, iha nivel pré-eskolár, ensinu báziku, no ensinu rekorrente. Sira-ne'e, sira tenke hatene kondisoens infraestrutura edukasaun nian. No mós ba saúde, saúde la'ós em geral. Saúde ida, saúde komunitáriu. Postu saúde, sentru saúde, sira tenke hatene. Ai-moruk saida mak iha ne'ebá, ai-moruk saida mak falta, ne'e la'ós kompeténsia absoluta governu sentrál nian, mas sai tiha sira-nia papél, sira tenke hatene. Labele pronunsia katak ai-moruk la iha. Ne'e sira tesi ninia liman-rohan atu soe ba sosiedade nia oin. Tanba sira mak agora daudaun ne'e reprezenta governu sentrál iha nivel lokál. Nune'e bele susesu iha programa desentralizasaun iha futuru, bele liuhusi eleisoens autárkikas lokais, hodi ida rua bele hakat kuandu iha avaliasaun kondisaun mínima. Ida-ne'e de'it ha'u-nia mensajen, sira fokus ba kraik, labele lisensa beibeik, labele mós husu beibeik atu vizita ba fatin sira seluk ne'ebé la apropria, sira tenke bá vizita, maibé fokus ba sira-nia papél, fokus ba sira-nia área ne'ebé sira domina, i sirkunstánsia administrasaun lokál ne'ebé sira lidera. Ida-ne'e de'it, obrigadu. Agradese mós ba Tatoli, obrigadu mós ba Sekretáriu Estadu Asuntu Komunikasaun Sosiál. Maluk sira, dala ida tan obrigadu barak ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes, ne'ebé marka ona prezensa iha programa ida-ne'e. No ami-nia obrigadu no agradese wa'in mós ba Diretór Jerál MAE nian, Señór António Augusto Guterres, ne'ebé fó nia esplikasaun kona-ba espetativa MAE nian liga ho polítika desentralizasaun ba podér lokál. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot sira. Maluk sira, ida-ne'e maka programa talk show ne'ebé Ajénsia Tatoli organiza, hodi ko'alia kona-ba polítika implementasaun podér lokál no desentralizasaun. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa ida-ne'e hato'o loron di'ak i adeus.